Шурӑ Шупашкарта Раҫҫейри ҫамрӑк журналистсем Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивале хутшӑнакансем кӑҫал та кӑсӑклӑ видеоматериалсем пуҫтарса телекӑларӑмсем хатӗрлерӗҫ. Вӗсемпе ҫӗршыври вуншар регионтан Шупашкар йӑлӑмне килсе ҫитнӗ тантӑшӗсене те, интернетри тус-юлташне те, тӳресемпе вӗрентекенсене те паллаштарчӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пирвайхи кунӗсенче Атӑл леш енче пурнӑҫ вӗресе тӑчӗ тесен те йӑнӑш мар. 29-мӗш хут иртекен фестиваль шайӗ ӳссех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса ӗненчӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ журналистсем, операторсемпе режиссерсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫамрӑк ӑстасем чӑн-чӑн журналист пуласшӑн. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах сӑвӑ-калав, тӗрленчӗк те шӑрҫалаҫҫӗ. Хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗм фестивале ахальтен хутшӑнмасть. Ҫултан ҫул ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ, пултарулӑхне аталантарсах пыраҫҫӗ вӗсем. Килти ӗҫсене тӗплӗн пурнӑҫласа ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ҫӗрӗпе телекӑларӑм тӑвакансем те пур. Чи хастаррисем хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне питчингра уҫса параҫҫӗ. Пӗлӗвӗсене ӳстерме пулӑшнӑшӑн ӑста журналистсене чунтан тав тӑваҫҫӗ ҫамрӑксем. Федераци каналӗсем валли 30 ҫула яхӑн документлӑ фильмсем ӳкерекен Геннадий Акименко режиссера вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Унӑн кашни сӑмахне ӑша хываҫҫӗ, паллӑ ҫӑлтӑртан тӗслӗх илме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.